vitsha ukhamisa izipho zele Jerusalem. Bishop. Zawutshela abantu. Yeah, amen. Hallelujah. Ukhona umsebenzi kufile ngokwakho bazalwane. Amen. Uthi Moses wahamba wakuthiye kufaka uphawu lokuthi Bishop. Do your job. Mina bazalwane ngifihli lutho lembali yasafika sephelwa straight. Amen. Engakuthi angitshela futhi mama they must do their job. Amen. Ngale athi mina ngindipha bazalwane. Ngale sikhona thina mara omama bazisebenzela. Hayi mina ngafuna la. Ngaba ngoyibhola namanje ngizovala. Bathi qizoto mama banjani? Basibetha siyaphela. Bezani izithelo bazali sesiphela isikhathi indoda babemkhalela ngoba wayelethwa yenza saphila. So wena wenzani? Esikubona singasasikhumbula ngakho. Hallelujah. Uma uyazwa ngesikhuluma wena ke. Hallelujah. Manje kunjalo bazali lapho ngikuse ithi amen. Ngisesekhona smiling bazali. Amen. Kule banje. Abantu abekhe bonke akazumtholela ivini indoda le ezondile bazali. Indoda ekizonda inkinga ngaphakathi kodwa manje uyazingana ujabule kodwa kulento emkhubile. Aba sebagena bese behlele ole smiling bazali. Elegama lakhe ubona ukuthi upeace. Hallelujah.